Kulumbaikha joto rangsani takuk tai bokosong tini bondorong baga haino hai belai nangkukmani kok tui pheka norok Ovideo no full and semi fight jora nainen bagai sai tok laidi video no skip khai tariti tai tomong norok o channel no subscribe play ko hingke ba norok subscribe kaisa khairi bai jadi tai video no nai to hangke ba like kaisa inani tap pokdi nge faidi tinini video ni chenglai mung bukhago thanglai na Kita kaisa video tabuk social media o viral ngui tongo Tiprajwk bwrwi masa bathroom o tukubai phaipro wanji masa video khayoi ajuk bwrwi no abo hotel o bengkhana nok bara wong kha gortlawo saime jomaita juk dena ki debrma juk silia boikai kwbangma saw jomaita juk nei haibano ang abo no mention khalia community tuyoi ang khai Tiprasa eje Tiprasa Tripura hawasini kungbara bwrwi rok je belai viral ngui tongkha abo hairo hotel logo daily no anjiro bai wanji ko somtokha ko somtok bai jakmani viral ngui tong awan video khayo o 10 no video khayo viral khai dibo abon pore ab buri ni live chat khai dibo dophano chini borok buri rok bujiya 10 sula rok bai hamjak laimani thagya obono kubangma borok viral khai dini sabo ang khairana musungya aipano nornan photo simi short phunugana norok naidi bowa haingjak hike norok nokbai khena o bwrwi Tiprajwk da na riang juk de na jomotia juk de na sakma juk de na kiba alka bosongni bwrwi de tomono norok khoroksa sawi man tohake o video ni comment box o comment khai sanani tapa wajadi sini Tiprajwk rok kisa misa nong no khongko rang paisa rok toka hingke rang paisa rok khaka hingke porinani hinei chakri manani hinei bikom pass khainani hinei America bo thangsognani hinei paharo tongyaboi taono wanjai bari bisingo porinani hinei haikeba basa tongnani hinei thanglayo phiaba jefro sini Tiprajwk rok wanjai bulungo basa tongna thango phiaba wanjai rok ni khai lapngo tam hinba sini Tiprajwk rok osoise tini lekhapora khanani hinei tebo kusugo kawi thangnani hinei tebo America da sogoi mano hinei tini paharo tongyaboi kajni jini kamino khiboi taono wanjai bulungo thamani abo hudase wanjai rokno mangso bagdropsi mangso nukhunabla o bwrwi tini bathroom habise tini ri khuksere khuksa khai tini wanjai bai camera thas ngai toha omoda basa tongoi pornani ni thang taono nijini desh no khiboi nijini pahar no khiboi ha pa taono tonga ba pora manphu pahar tonga agula angphu ha sini Tiprasa rok ni mental kai haike ba sini Tiprasa rok ni wa subung ka obose pahar tonga kai pora malia agulangu taono tonga kai pora kaham kai manu ha kaham kai no pori bo manano chakri bo manano hnei khakawoi sini Tiprasa rok baksa nokgo kisa misa rang puisa khaka hangke busaboti rok no taono porinani hnei basa tonio phiaba o basa tongmani bisingo khai tamung saijaman 10 ni khai tini suda laboban tangge mangso sitini phana thangabo mangso ang sawrika norokno sini Tiprajwk bwrwi rok gobang mano tabuk taono tongphu pori layo ha kaham kai porinani hnei kaham kai sikka dikha manani hnei tini taono tonglayo nok nukhungno yakare Tiprasa bari no yakare tini cheba tini tangai oma hai ngai tong tini tangai oma ke bathroom haboi tini oma ke camera saglaiye tini sara mobile tini viral ngai tong viral ngai obosang tini o video thurte jotono nak tini sungnani musungo te sawimanan musungo paharo tokha hangke pora manglak de ha nijini paharo tokha hangke pora manglak de tini taono thangai tam mangkha tini omhai sudu omhai nani baraya kichuya sini Tiprajwk rok hor phake gorok laino ri bara kanai ha jing tight ekdom phatiti kai kanlaiye tini gorok laino yaka pori phu bumung khai
tini Chini Tiprasa rok oma haino ngui tongo tini town no piaba yang bunga bu phakai wangsugui tongteru ani busajak tini basa riuri kha poninan bagai tabugle chakri manchuan nei কখনো হবে না চাকরি মানলে দূরের কথা শিখো হ্যাঁ ওয়াজিরাম থানি দা মাংস বসুক কলাইনো অবশ্যই ওয়ানসুক দি অবশ্যই চিন্তা খাইদে চাকরি নখা চিন্তা তাস্তা খাইদে गोबां मनो मा हाइलाय दं ताबो Chini Tiprasa basa tongfung porifu basa basa khanakai ano Ovideo khaimani chaje phungjak mano bui basa tongmani nung tamong jak ha nung tam satai nipino sai tongmano गोबां मनो basa tongoi birok derawi tongo derawoi busikda derawi tongo ososi pornan thango ososi rungmari tebo kusuku kanan thanglayo Chini Tiprasa birok abo hudase ang thajimon chaka 10 no nijini mangso no bangnan bagai thango bangnan bagai kichuya abo lekha poran bagaiya kahamni bagaiya mobile koto koto bo bosong dam ni pairiwano ha Facebook Instagram rogo thungano 10 bai kaba kosai khai photo boi post khayano Facebook rogo Instagram rogo Twitter rogo abuda pornan bagai basa tongoi thanai rok nung manani hingke nung rungnani hingke nung borok kaham no hingke pahar tongoi bo nung chakri manai lekha pora manai heidiba abo tebo sa agolango town bulungo tunika 10 bai tebo abo agola tongsidi nisi abo basa tongmani klayo sungnogo town go thanga hangkai Chini Tiprasa rokno kolik balik sida nukangse ha khiklaya oma hainglai tong kobang mono baksa no Chini Tiprasa rongse dam liya ha ama heng tong pa lekha pora khaitena phu pora ganang phu ang tamno tongoi pori tongo bokongsi sida kolongma baksa Tiprasa rokno o kisemisa chikon mikon Tiprasa rokno kangka khoktosi thu kai mosulayo Chini Tiprasa rok asuk jap nungra Chini Tiprasa bri rok sikai sinaringya tauna pori tephu yangkai 10 bai godok jago moli jago amti manglai tongo Chini Tiprasa bri rok kabon bagano ang tini Ovideo belaino jolwen bising thida Ovideo tini mas namka tamni hinba ang oma hai viral video tuya hin tongmani haibano tini tujak tingi thangka tamni hinba Chini Tiprasa bri rok khasiya lachiya jotor phurungo amswk no tebo urat bari inglayo jesakbano sadi jesakbano viral khaijak di Chini Tiprasa bri rok hai loi saria hai kiriya oma haino onglai tongo kabama youtuber no tini viral liwi tongo viral baksa ani video koyekjona bri rok comment hamya sinai tongo oma hai kok sanani norok kijapo lachiya dan sao tamni leseng lachinai ba oma hai ingei badum bo haboi moli lai tongmani gobak lai tongmani abo khai lachiliya ang tini obono sanamusung o bwrwi jara bwrwi rok jara comment hamya sinai rongno obo oma khai tongmake lachiliya da ha oma khai tongmake lachiliya abarte youtuber rokno nok sao lachiya da oma hai kok sanani nei sing video tumani abo sing rang puisa manano views kobang manano subscribe kobang manano tumaya omo just sing jara ungtongnai rokno domon khainan bagai ungtongnai rokno situng ungtongnai rokno lasitung tei future life bo tei next time bo omo harok tangthung hise joto youtuber no tini omo hai video tubui phaio omonse norok kaham kai wasugui nhanani khaidi singma haino langa panga tini video tubui phaikya paikya omtiya abon bagino ang sanan musugo jara Tiprajwk bri rokno norok tamono tongbo poribo sutrangka pori di ha tini pori uhni simi tongoi nora haino langa panga tini oma hainglai tongha badum hablai khitai nok roko hablai tui tukma nok roko hablai ha oma khe tonglai mani chaya जों गोबां मनो तामनो गुरि खांखाय नुगौ आं नों थाजिगन साका Tiprajwk रokनो हे बोसोक नंलाय तंग जों नुगै दं जों सायमान दं जों पाहार मां दं या नर हायनो जों तामनो थांगौ गुरिउ नुगौ जों सिउ सायमानु अमासे
tahutai bosong hingke tinin video oro nang pairi risinai norok o video bisingtui thaje thani rok bujimung rok phaikangke norok o video ni comment box o comment khai sihonani tapokdi tei o video ni bisingtui thaje thani rok chachuya rok sajakma rok tonghakai norok ano jotono no ang norok no nakar sano norok ano nakar baidi ta haino hai next video norok bai malai phinai jotono kaham kwrung susto tongmai jadi jotono no khulum baikha।